Yeah. Top 5 Srbija vam predstavlja najlepše vodopade na svetu. Na 5. mestu vodopad Kajeteur, svetski najširi jednopadni vodopad koji se nalazi u Kajitskom nacionalnom parku. Visok je 251 metar, a njegov slobodan pad iznosi 226 metara, što ga čini jednim od retkih vodopada. Za razliku od ostalih vodopada, Kajeteur ima znatno manji broj posetioca, a razlog tome je što do njega možete stići avionom ili ekstremnim pešačenjem kroz džunglu. Na 4. mestu Anđeoski vodopadi, koji se nalaze u Venecuelinom nacionalnom parku Kanaima. Ovo je svetski najviši vodopad, dok se neki prepiru da je najviši sa 979 metara. Godišnje ga obiđe oko 1 milion turista, a najbolji način za obilaženje i posmatranje ovog spektakla jeste sa vrha ili sa samog kraja vodopada. Na 3. mestu Nijagarini vodopadi, jedni od najpoznatijih vodopada na svetu koji se nalaze u Ontariju. Pripadaju Kanadi i Americi, visoki su svega 51 metar, što je nije toliko mnogo, ali zato u sekundi protiče 1834 kubnih metara vode. Kažu da ih svake godine poseti oko 12 miliona ljudi, koji ga obilaze brodom, helikopterom ili čak i peške. Na 2. mestu jedni od najčuvenijih vodopada, poznatiji kao Viktorijini vodopadi. Nalaze se na granici između Zambije i Zimbabvea. Svojim izgledom dokazuju da je priroda čudo. Lokalci te vodopade nazivaju dim koji grmi, jer Viktorijini vodopadi izgledaju kao oblak pare koji se uzdiže prema afričkom nebu i glasno se čudi sopstvenoj veličini. Na 1. mestu Iguazu vodopadi sa svega 82 metara visine mnogo je kraći od najviših vodopada na svetu, ali zato količinom vodopada koje posjeduje kada su kišni dani osvaja našu top 5 listu. Nalazi se u Argentini i delom u Brazilu. Kroz njega svake sekunde protekne 1750 kubnih metara vode, što je slično kao i kod Nijagarinih vodopada. Također godišnje ga posete 100.000 turista. Hvala vam što ste gledali Top 5 Srbija. Nadamo se da ste uživali u klipu. Ispod u komentarima napišite vaše mišljenje o ovoj temi, a do sljedećeg puta sve najbolje.